Narendra Modi ni ba Tripura rajyo ni tabuk bortoman sorkar ni samung no hamjak na bla. Chajak khana. Chajak khai vote rwnai nangnai besi besi khai. Karon tabuk to uponirbason. Norok group aila, norok bwswk bwrwi rok tong, tei ri taknai. Borokno joto machine kaisa kaisa rewi khwtwng rok rwkha nang. Nini tamo kwlai? Nini hamjwk. Thik ase. Bini bwsai. Ha? Bini bwsai. O aro kok khnai. Abo bini bwsai. Acha. Tongti khaidi, norok jara bonai rok bwrwi rok jotto koijon tong. Khumsa khlai ya koi, norok sahori kheno. Ang bo khairo, ang yang Kalikhola o bo sabka do. Borok bo nai, mane dol khlai ya koi nai da. Nok 20, 30, 40, 50 jeswk jona phano thung jottono no o tatini machine bo rwnai, khwtwng bo rwnai. Narendra Modi ni ba Tripura rajyo ni tabuk bortoman sorkar ni samung no hamjak na bla. Chajak khana. Chajak khai vote rwnai nangnai besi besi khai. Karon tabuk to uponirbason. Aboni bai de nang aswk kora kora khe khai tongma. Development already tongjak. CPM to age onek naikha. CPM o Donpura elaka to CPM mane jiti mani. Haiphano a jora kwrwi kha. Tabuk yang ante chega na. Tabuk chwng BJP o vote diya koi. Acha, o chairman, biyang kha chairman. Oi. Acha, o lama na nang naro. Lama no ek number rang. Acha, tongri. Lama no sante le ulo. Acha, thik ase. Tabuk norokni lama no. Tongri baba. Norok lama no thangka nongo nya, i kitpi phaiya. E pore nok jaru. Abung ya, bai thanga. Norok group aila, norok bwswk bwrwi rok tong, tei ri taknai. Borokno joto machine kaisa kaisa rewi khwtwng rok rwkha nang. Nini tamo kwlai? Nini hamjwk. Thik ase. Bini bwsai. Ha? Bini bwsai. O aro kok khnai. Abo bini bwsai. Acha. Tongti khaidi, norok jara bonai rok bwrwi rok jotto koijon tong. Khumsa khlai ya koi, norok sahori kheno. Ang bo khairo, ang yang Kalikhola o bo sabka do. Borok bo nai, mane dol khlai ya koi nai da. Nok 20, 30, 40, 50 jeswk jona phano thung jottono no o tatini machine bo rwnai, khwtwng bo rwnai. Narendra Modi ni ba Tripura rajyo ni tabuk bortoman sorkar ni samung no hamjak na bla. Chajak khana. Chajak khai vote rwnai nangnai besi besi khai. Karon tabuk to uponirbason.